A'hneiv zorqv yie mienh muoz oc. Yie mbuo zoux jauv. Yiem gemh longx nyei mienh naaic, zorc jauv oc. O, mborqv henv oc, huv aqv. Nqoi nzaeqv nzaeqv nyei wuov. Gengh nzueic gauh aqv. O, longx haic aqv. Naaiv yie mbuo mienh camv nyei oc, zorc jauv. Buang jienv nzuih baengx naaiv ga'nziex COVID aqv, yie yaac buang jienv oc. Mborqv henv oc. Naaiv yie mbuo i fingx mienh juangc jienv zorc jauv yiem norm laangz. Yie mbuo zorc jauv, yie mbuo nyei cie jauv yangh naaiv mingh bieqc naaiv. Maaih wuov jiex nor cie ndorqc an jienv wuov bung wuov. Naaiv cie ndorqc oc, cie ndorqc jauv gan naaiv mingh. Naaiv gengh buatc deix jauv-mou hnangv lorqc, sie gauh mv fungc. Hnangv naaiv, faaux norm hnyouv. Maiv gunv ndongc haaix kouv yaac zorc maaih cie yangh nyei oc. Mienh haaix daaih? Mienh hei daaih oc. Maaiz duqv haaix naaiv camv maah? Dorh i norm jai maaic, maaic duqv mbuoqc phân oc. O, naaiv haaix nyungc phân an haaix naaiv camv? Mv ziouc haaix nuqv gorngv nyei, haaix jiex duqv haaix nyungc se an ga'nor. An mbiauh an lai oc. Orv, naaiv maaih mbiauh maaih lai maaih biouv. An ninh oc. Maaic duqv siang-hei aqv. Orv, naaiv mingh zing orqc. Naaiv cie yangh siang-jauv jiex loh. Naaiv ov, a'jang yie gorngv mbuox meih mbuo wuov norm dorngx jauv wuov naaiv, ih hitv norm cie ngau mingh naaiv. Naaiv sie nyei oc, mangc haih mv buatc cie nyei. Zorqv hlo deix bun meih mbuo ninh faaux jiex loh. Mv buatc mi'aqv. Naaiv maaih deix zoux, maaih deix mangc, daaih njiec jienv maaz nor. Fu'jueiv faaux yaac gan jienv daaih mangc aqv, nanv jienv phone giuv aqv. Naaiv mbuo zorc mbuo naaiv nziex duqv aqv orqc. Naaiv buatc longx haic aqv. Baengh gauh mv fungc aqv. Zoux duqv yietc kang loh, ih zanc yie mbuo mingh aqv. Aengx suiv jienv mingh yietc kang loh. Naaiv bun deix mingh ndaangc mborqv jauv, mbietv jauv nor. O, naaiv mbietv mv buatc nquaang yietc deix. Naaiv i dauh jiex jienv cie ndortc mingh loh. Mienh camv-camv nyei oc, yie mbuo daaih zorc jauv. Dauh dauh zungv dorh jienv porng, dorh jienv ngiu. Aengx maaih mienh camv nyei yiem wuov bung ziqc zorng wuov zorc oc, camv nyei oc, 100 laanh mv bei oc. Meih mbuo gan jienv yie mingh mangc aqv, dangh buatc wuov deix mienh camv. Meih mbuo buatc wuov ndaangc maengx naaic maaih deix mienh baeqc baeqc nyei wuov, ninh mbuo maeqv ga'maeqc orqc. Naaiv faaux jiex oc. Mv deix jauv naaic cou nyei. Naaiv oc, guaatv waaic nzengc aqv. Mbaengx yietc nor gaax, la'bieiv cuotv daaih nzengc. Nzengc la'bieiv hnangv. Faaux jiex oc, kouv nyei. Aav lamh tong loh. Naaiv se hlauv lomc. Maaih deix gorngv heuc hlauv ben, maaih deix gorngv heuc hlauv benx, mv hiuv duqv gan haaix jauv orqc. Yie mbuo naaiv heuc hlauv benx. Naaiv nyungc hlauv naaiv se zuangx daaih oc. Mv zeiz ganh cuotv. Yie mbuo deic-bung baeng naaiv douh finx faix gorngv ndongc naaiv orqc. O, daaih taux naaiv, maaih dauh sieqv-fun yiem naaiv mangc ngongh. Naaiv Iu-Mienh congx-congx orqc. Iu-Mienh congx-congx aqv. Iu-Mienh congx-congx aqv, mv bun mangc wuov congx liuz sin fai wuov. Yie naaiv o, a'jang yie gorngv mbuox meih mbuo, buatc wuov deix mienh camv-camv wuov yiem naaiv loh. Naaiv zorc jauv longx nyei. Mbaeqc dorh jienv mingh ndaangc. Zorc jauv fai? O, kouv nyei. Kouv nyei oc. Zorc jauv longx nyei. Meih daaih zorc jauv oc. Kouv nyei. Mbuo zorc jauv oc. Zorc jauv. Mienh camv oc, zorc jauv. O, yie yaac mingh zorc jauv. Wetv jauv oc. O, kouv nyei fai? O, mbuo naaiv zoux gong ziex nzunc se nghỉ aqv, ziex norm ziangh hoc nghỉ aqv? 11 norm maaih nghỉ orqc, mienh camv nyei. Naaiv daaih yie mbuo nyei laangh ziouv oc. Aav lamh nor, ninh gorngv aav lamh guangc aqv, aav lamh dingh gong aqv. Naaiv wuov zanc hnoi mbuo nyei jauv kouv gau, ih hnoi naaiv aqv, yie mbuo nyei laangh ziouv heuc daaih zorc liuz gengh baengh gau oc, cie ndaix haih mingh duqv mv bei oc. Naaiv aengx maaih yietc guaan yiem naaiv mienh gengh camv nyei. Liuz yiem naaiv maaih i diuh ndiangx. Gorngv mbuo mienh gox gorngv aqv, mbuo maaih ndiangx hlo dorv laangh. Hnangv nor deix naaiv zueiz jienv dorv laangh yiem naaiv ndiangx-laangh orqc. Naaiv ganh fingx mienh orqc. Naaiv douh kaux geix lorqc. O, buoz-saeqv naaic. Saeqv yoc. Naaiv nzouc sor yoc. O, gaeqv baav nzeiv suiv leiz naaiv kaux saeqv yoc. Naaiv kaux gaeqv buoz-jongv aqv. Naaiv jongv yoc. Maiv mengh zorqv ninh diex. Mienh gengh buatc, mienh gengh camv gau oc. Yiem naaiv camv haic nyei. Zorc jauv oc. Kouv nyei. Mbuo zorc jauv oc. Zorc duqv longx liuz mingh duqv, Zoux jauv. Meih mbuo yiem naaiv zoux gong ziex norm ziangh hoc dingh aqv? 11 norm maengx dingh oc. Naaiv se ziex dauh yie mbuo naaiv deic-bung mienh lunx naaiv nqaam caux ziangh jueiv mingh zoux bou oc. Mv dauh youz fai gorx zoux jauv kouv nyei fai dingh hitv konx fai? Naaiv zoux kouv nyei yietc jatv longx haic nyouv mv deix. Meih wiev jauv? O, maaih la'bieiv hlo gau ndongc naaic. Meih naaic diuh haaix nyungc hlieqv la'nyanc duqv bieqc la'bieiv nyei? Mbaa mingh. Mbuo ganh fingx waac gorngv haaix nyungc aqv. Naaiv yie mbuo Janx-Zei waac naaiv yietc daaih gorngv ndau wuov benx Janx nyei waac hnangv, mienh nyei waac nor liuz hiuv heuc haic. Heuc hlieqv ding. Laaix heuc ciu aac. Heuc laaix hlieqv ciu aac. Hlieqv ciu oc. Naaiv deix fu'jueiv daaih njaamh jienv gu'nguaaz gan jienv daaih mangc yie mbuo zorc jauv oc. Dongh mv gaengh zorc nyei dorngx ndiev maengx wuov daaih butv suang ndoqv nzengc mi'aqv. Wuov wuom-zuonx liuz ih zanc naaiv kang zorc liuz mangc gaax longx-longx baengh gau mv fungc oc. O, naaiv za'gengh longx gau. Daaih buatc mv deix mienh mv gunv zoux gong kouv nyei haaix dauh yietc ziangh duqv nzueic yie mbuo naaiv Janx-Zei Guoqv nyei mienh aac. Ba'zorng hlang nyei, ba'zorng aiv aiv nyei faix-faix nyei, hnangv faix buonv jai nor. Ba'zorng hlang mbaeqv wuov yie naaiv, ninh mbuo nyei aiv yie naaiv hlang. Naaiv se dangv COVID-19 nyei baengc orqc, yie yaac dangv jienv fih hnangv nyei. Mv deix naaiv mienh lunx mienh. Maaih yietc norm naaiv yie mbuo naaiv deic-bung heuc domh zueih aqv orqc. Yietc ndunh mborqv mbaengx yaac gorngv heuc domh zueih. Ngauh lov baav nzengc ninh mbuo. Mbuo haiz oc. Ih ngauh ziqc muonz naaiv. Ganh muov gumx baaux hnangv. Biei lorqc. Mbaengx camv gau oc. Heuc la'bieiv wuov zoux gau naaiv yie mbuo nyei ngiuh aqv, ngiuh gorqv bieqc wuov hnangv mbietc nor naaic. O, butv norm jiou nyei loh. Naaiv mangc hnangv nor naaiv mingh doix wuov gu'nyuoz wuov mbuo mangc yiem phone wuov dauh gorngv heuc dungz wuov. Naaiv wiev ganh gorn liuz naaic, wiev bieqc loh. Mbaengx camv naaic. Yie wiev cun. Yie haih wiev horc. Buoz cuotv nziaamv liuz naaiv. O, naaiv gengh kouv nyei. Buoz daaih butv peux biorqc cuotv wuom liuz aqv. Guaih duqv deix mbaengx cou guangc mingh. Mbaengx cou mv longc, mbaengx cou guaih guangc ga'nyiec mv deix hov hov naaiv. Duqv deix mbaengx cou guangc liuz daaih guaih mv deix mingh dinh gu'nguaaic. Duqv oc, 15 phút nyei.